Ayan si Jules. Yan. Si Baling to, si Baling. Ayan, ayan o. Sana sila. Ay, ayun, ayun, pupunta sila doon, oh. Ayun yung iba, oh. Yung mataba, oh. Ayun, oh. Kilala mo yan, yung mataba. Ayan. Ah, si Nonoy, nandiyan na si Nonoy. Ay, si nila Nonoy, oh. Aligo na sila. Nakatrunks na siguro yan, oh. Nakatrunks na sila, ayan, oh. Feeling ko lamig eh. Nakababad na itong mga ito dito, oh. Ay, saan laki, oh. Oh, naligo ang gana, oh. Ouch.